Juru lo media person tum panon por kong riben kibang pot lasi ni jalan tegel lahan lo lasi patumi lo alang li Mondol sing Engti Duarbagori Aphlc maiphu alang li gede jepon la Duarbagori ara tum mate rongsor pen kidam halarat emsilong mate yem long kidam hut local committee tum pen tahal hai permission pon angkok reti plan the lage hoklo lahai ke akhin uphanle kepingkhat kali party strength matela local committee leaders tum phan tame respect kepi alam thelo dakpen pon bon lobote identified example lage dakpen si nange toilo lason chinda ge phan athe kapre ke tum ke chong thui do pik Duarbagori men pen chikrong dam pen kapre mostim ta sar long ke dam pache betong son to property lahai jone lo lapen aku sar ke abjar dhorom phanta ason tinu dhorom phanta alangli klason ke plak ke plega ve lasi ke dam tang ans tame abarim tum phanda barim dhorom kirim tum phanda merong ker phanda alangli ke pi pajir sonta dolo along chu phans tame do sonak tharsini tum lokimon dhorom phanda kir ina pi pajir do kirap pahman alang kahon pahman la positi lahai puthak long bangke dhorom la pen party puthake party pon pe pin pen alangli ninje je desa ke meji kusi ni hin ben ni je tu asalam the ni pading oi lo la pan je ben si lam the ton pardon oh BJP program mukha alang li detail nang sini onde bon la si la bangke gaung cholo la su puthak si alang li ninje lo la bangsu gaung cholo program ma gani li tum all India long taen ola sang tum ta sona taksi Karbi Anglong district pen ge nang itoi bangke Krishna padarai pu emisi aphan si dak Duarbagori men koi lo la si alang li pen li kenangan bori si la bangsu program bangke pachun lo la si apaprek abang ke la alang li yem aphan abang ke la dak le nang toy kali pen yem ba siem tumpan bang ke alang li tumpan ke pajok pondo la bang alang li tum development kisuman ke klem ke dam nang ji officially akam du pusi la MEC jungjung tumpan bang ke ada itu pipon lo party itu sitame yem ke tu ba siem la son tumpan bang ke dak pen pajok pon la si alang li kibang bede bang ke la bang ke alang li mina kali lo party pe alang li pan la so puthak long nang koi te de posit alang li bang ke de lo la pen alang li kapre ka kam ki do jo la bang ke langgal ini ye dalam lagu dan chairman akorte tuhan dihanan orang telah halo di koranti total mana tuhan kadom pajul lo media akorte tuhan ini tong sikot pen ini tum dak kecingum nang kolam tegala halo patumi apor dak itu akorte gunang koklo tema itu majirpu Duarbagori Aphlc Presiden Mondol Engti alangli isi ini alam ke puthak press media long ki pipon itum local emisi mate yem education sari charto aphan akoi ki pipon la solam ke puthak sini ke bitini lam ke kuai phansi ni litum kini dak tingum lo ya semet pet da kalang li kening je pon son thomlam do party alam party gaon cholo alam lapen ke development alam lapen ke religious alam dharom alam jola hailam thiputhak alang le kening je pon do lasi solam thiputhak ke lahalo je jasemet pet yem phan alang li dak rong wang wedet polam these alang li kening je pon asi lapen ke isilam thebang ke la dolomara long VDC chairman phan si chini chot town committee chairman phan si chini chot local committee leader phan si chini chot BLCC VDC member phan si chini chot la son se alang li kaning ge pondu la sela su puthak ni li lam the ke boy je ning ga hangla hello je alang li ke sop handa chini Duarbagori arat han an ke alang li chini lo lepen alang li rapon bom lo alang li ko an ma ke dukusum dake party lam pu pin si dake alang li rapon bom lo sonsuri ke dukusum sitame alang li pon bom lo sitame alang li ta ajan non sitame majok sitame inur bahini phan ke alang li ta alidar son che hok lo ako alang li isi ning thelo la so leader atum pen si kam klem pen hada kal rat atum han kam klem pi pon pu la so ning ki the si nili tum han nang ri pon lo
laso nangri pona theke nilitai siar pudu kok bolo nilitai not VDC chairman lo lase dak rong kelang duni bang nilitai siar pudu kok lo town chairman talang lidak kelang jar pudu kok lo selang tum handa kontek lo pen ke isia system wi nang kok lo je local committee tumbenta ajha ke NOC po he saulo tema alang li tumena concern nang kok atheke pinang an amuni tum saralong chance mate hubidha ke nam tundu piglo athelang li phan ke Duarbagori rat si bhujok jo la suppose alang li ke Duarbagori rat phan kera point phan alang li ke kai ki ta chi sikding lo pe rapon bom lo sitame la solong kapre ga tum la solam arjulong si Richard saralong ke damlo te tangka ta longdam akera ta longdam pu pena jo Karbi Anglong dang amuni tum kapre ga tim tum ta Duarbagori pamen en principal janam tap tum tu piglo lake nili tumi thang ta phudun lok phong tu piglo lake dolomara pamen chikrong nampo de thor de huriesor pamen chikrong nampo amunit ke api identify kuri po dolomara sorkali de thor sorkali Duarbagori sorkali jola son la suposi start ami la an Karbi Anglong dang amuni phan ke lang lita rapon ni delo hoi posi kam jam ke lang like pipon nang kok lehe thor Duarbagori dang sitame kupni tangka maha ki joi ke dukisung gerap ke bangta mithang mosti muni phansi ke chirai phani hang asu posi lang litame lahai kapre tum dolomara men pu ke nam thap Duarbagori men ke nam thap du me joksi local leader men identify kurilu pulutangte lahai bang ke clarification longpu pusia lang li bang ke dak VDC chairman town chairman Mondol president secretary VDC member local leader men arjuna koklo pena hoklo lake ni tum hasin ar juji te ma hasin arjulang athelang like nona mat ke BJP party pen sik hai pena palang le BJP yem pena BJP ai misi ko son lo aposi alang li tame mithang party phan se charji pute hu kunane opposition phan ke alang like alidar men ta chinin de dimati ha ke kene APSLC leader mamal ne grassroots long do congress leader mama tong do ne alang like chini ni reji sa ta man karju thek thek lo la suposi mithang party lo BJP leader no bhasa arjun ko lo thela hai do men ke local committee leader do medalang li ke chini ba me kalo hada ka leader ke lalo plus sila hai do men si concern ko lo la ke just concern bhanchot la suppose alang li kirab ri bukali ako jongsi nangli tuma proman NG puronte nangli congress mane APSL pu theklo ta pine ki duk sung te 4.5 hem damon la ke son sira bom ako jongsi emergency pi kulutang te mane leader phun lu po phun ben account thap thoto te to sonda hisab ni delo Duarbagori ke lage nili penle ke ningi polam la ke rat tum siningi lo salam ke aso posi la hai bang ke akoi ki pipon thap puson sinile matha penisi bang ke lang li rong bang widet mane lang ri rong bang we alang li bang eta alang li ke bang style ke chipa prection nang kok lo the non ke alang li ke iem benak lo posi Karbi Anglong dang salang li kam klem nang kok aposi alang lang ke any time ke rong ke duwer lu pulutang te developmenter holmu bang ke hada ke Guwahati Dispur ba Bangphu la son si alang li ke kam klem nang kok development wa nai pulutang te metu ne ke Guwahati Delhi pen wa nai Guwahati pen wa nang ji ba Bangphu long ta la hai official ke dia kam klem nang kok yong si alang li si rong kai ma duwer lu pute la hai development ma lo klem ko la so posa alang li ke aprang koan ma VDC chairman ke dohut rong long ke bang un lan ke non ki em ke bang nilu athega lang le kam BJP lo la pen dipu se ha to phis lo dak si pinangan kam ke dak ke dia lo apo se lang le ke rong bang por kom heglo tita lang li bang po alang li leader tum pen bang po dak nang chingwai po discussion po ku pipi ma rong ke duk kisung thola hai leader tum be report en po lo so ting be si alang li claim bom atumi heta ni tum dei thorlong da meeting go lang all leader tum han pangrum lo da dei thorlong all leader tuhan pangrum se hada ko pipi ma report pangrum po la so report ateng pen local leader to pima chetan so teng se development da claim bon bom pe development ko pipi se claim ke lang development ta lang ligun an ke claim bon bom lo development hisabi pulo tang te la ke tu piglo sitame halai ke chetan nam te ding piglo sitame mo kenang sot pote mo pi chetan po na sita lang liphan la hai ko ki pi pon thaba bang ke nilhin pen chokchi nason se nili matha yongsi alang li phan yongsi kopine personally sing kopine ning ko son du pute la hai bang ke alang li nili chini um delo sitame nili phan pini nangri chot polam kali nili phan nangri chot bosi nili nuya sida kam klem chot lu kali nili tu sa team se kam klem lo pini town chairman phan Mondol president phan local committee president phan tu isa team son se kam klem lo sitame leaders phan bulodang te first priority ke leaders ma seri nang ko alang tum ta yongsi jai kathar jongsi kopine ke dorkar dukok bolte first ke dake nili tum on hejong ali tum korte tum ni yosong thasi Mondol sing ti APSLC long Duarbagori maiphu alang li kaning ji pon alam tum sing hon
Duarbagori MAC sa Richard Kok bin mati EMS education alang lipan Jesus Christ pen sik pangbardam las pang so lambang ken ni tum bang ke komentu ni pen tani tum arjulong le alang li ni tum angnu leader tum angnu nonjong ta hakhi do joni tum kado be chelang ra pelo alang li pen ken ni tum prai ningkan kep li kai lo chiklang son ni tum wang bom lo 2013 12 lo pen chelang bom wang bom sini tum lo son lo sitami ni tum angnu son Jesus Christ pen pangbardam pen bang trok sirke phan ut gang se hala inu bang phan siri dam bu bang alam the bu bang ji nituma yem munitum han pang bardam he ji suben pang bardam he ji suben pang bardam bang ke nitum komentu ni pen tanitum alang li la buson munitum phan ke than la pen ke par julong nitum anu pen agilong le pin la asi ko son pen tong alang li kimin tham ni la bang chin lo nang le tum media thengnu la son kaning ji pen nitum ta theklong ma sini tum ning chi duk lo nitum ayam sar phan la buson kaning ji pen pon pot bang ke nitum pen tame ning duk chi paklang pon la buson bang ke anu ka prek phan tame arnam pen bang ke ajan arnam pen tame madu arnam pen tame ake kroi tum make tum arnam pen bang ke tum chipang bardam un e posalang li tamil buson ke matha si matha the posila buson abang ke mun phita ning ji dei phan sini tum hin pen ta chuning ri pon bel kata tang ke kini